And the Magmas again. The Magmas again. Captain Wali misses that one. Walukuba Volcano okuhika aha businguzi egutwire tiimu ya Butiyaba Red Scorpion aha penaliti, goolo ishatu ahari emwe kuhangura ekikopo ky'empaka za Buliisa Super Mini League omu muzaano gw'akamaririzo oguzaaniirwe aha kishaayi ekya Ndandamire Primary School. Kandi yo tiimu ya She Victor nayo esingire ekikopo eky'empaka z'abakazi bwanyima y'okuteera tiimu ya She Warukuba Volcano na goolo emwe ahari ziro. FUFA is very grateful for the support Total is giving to football in this area and we are always saying we want more sponsors in football because that is the only way to do. Our colleague one time was saying that when we don't know the rules, the fans are going to take us over and we shall find the fans being the ones to judge these rules, I mean the games. So which is very, very unfortunate. So we need to learn the rules and ensure that we know this game in and out. Empaka ezi ezibaire zetabirwemu tiimu 99, omusinguzi waazo atungire miriyoni ina kandi tiimu ekwatsire ekyakabiri bagihaire miriyoni ibiri. Ebyo bikiri aho, bakuru b'amashomero omu disiturikiti ya Isingiro abatarikwikiriza abeegi kwetaba omu mizaano y'amashomero barabwirwe ku barikwija kwihwaho layisinsi ngu ahabw'okuba nibahenda eiteeka rya gavumenti. In fact niijo tukaba twine ama the private schools meeting purposely on academic and curriculum. Amashomero goona hati gengagingiremu kandi niinyenda kukumanyisa ngu hati Isingiro district is on board. Ebi bigambirwe Inspector w'amashomero omu disiturikiti eya Isingiro aha mukoro gw'eby'emizaano aha ishomero erya Jeron Primary School. Abaana baine etaranta omu buri muzaano. Twabanza na ball games eza volleyball and netball. According to my observations nindeeba gye abaana nibabaasa okuzaana. Let's say ngu baaza nk'omu mizaano eya primary nibabaasa kukompitinga n'amashomero agandi ahabw'okuba etaranta baziine. Waaba otakufollowinga government program of course government neeba etari naiwe so naitwe nituteekwa kufulfilinga requirements za government by taking part in sports activities like the one we have seen today. N'amazima igana aha rindi, amashomero agatakuza omu by'emizaano gavumenti ei erikuba etebeekaniise, seriously, sincerely speaking, nibafeerwa kihango munonga. Ahabw'okuba waazayo okwe, haine ba scouts abarikuba bariyo, haine eby'okwega bingi ebirikuba biriyo, so nkaabaire ninshaba abakuru b'amashomero n'abandi boona abu kirikukwataho bagume beejumbire omu mizaano yaaba etebeekanisiibwe. Empaka ezi ezibaire ziri ez'eizooba rimwe, abeegi beetabire omu mizaano etari emwe n'emwe ebaire erimu okwiruka, okuguruka, omupiira gw'ebigyere hamwe n'endiijo mingi kandi tiimu eya Rwenzori nibo basingire emizaano egi barikukuratirwa tiimu ya Moroto, Elgon ekwatsire ekya kashatu reero Kilimanjaro yaazishembera.